Halo, halo. No cześć, Rojbery. Idzie Wilyjo. Zajrzech wrócił, żech zaś wyszł, poszł nazad do tych Butterfieldców 4. Wyszł ten dodatek najnowszy. China Rising bodaj. Powiela, żech się nie pomylał. I... nie chcę, powiem wam szczerze, nie mam siły, co by to onacyć wszystko po jednym. Ja wam te wszystkie 4 mapy wciepnę na jedne wideo, pokorza co się sam dzieje. Zacznę od jedwabnego szlaku i obejrzymy. Wygląda, to jest mój pierwszy kontakt. Taki nie byda łożkliwy, no ale mogę powiedzieć pierwszy raz. Mamy motory. Wsiadą i jada. Robimy rajza. Pustynia. Błędosko. I jada furt na wrogie czołgi. Tanki sam wszędzie. Dobre. Mamy B. To mamy za... Srogi pod... No to żech pojechał. Fane. No, ale to nie ma... Ja się nie będę Asiu. Jaki... Ja to nie jest fachman. I no ja wam pokażę te landkarty i tela. Już nie byćcie takie mądre. To już... Każdemu to się idzie przydarzyć. Że się rozdzisnęło coś po drodze. Dawca organów, nie? Dobra, jadymy na D. Tak, która mało hopa, 17 na 15, tak ostrogo landkarta. To by się przydało tak z 2 razy więcej, nie? No ale nie beda wynokwiu. Że się... A, Rojbrze! Ten chciał mi rakietą strzelić, taki mądry był. A to był, to był pilot od Fligra, nie? Też nie beda tak za długo i no wam te... Wezna się pora tych fan. I się przeonacymy na następną, bo chcę 4, a też nie beda te wideo takie długie zaśłonacy, bo w to będzie oglądał. Święta idą, Wilyjo idzie, każdy się chce siednąć, trzeba odpocząć, dychnąć się, nie? Też nie będziemy takie te łone, no. Takie fleki pizza. Zaś. To sam się alarmy ozwały. Co się zaś dzieje? Co się zaś robi? Przejęcie w podboju. Nożek wziął i żech zebrał. I siadą bestuż na motor, jada na F. No, hopie, depnij żeż. No się zaś nie rozpipc. O! A, gichna zobaczymy amonę. O, jezder! Jo nie widział. A ten też w los. Dajcie pokój z takim strzelaniem. Łożkliwe to było. Dobra, już też nie wiem, co ja mam robić. Żaden nie chce ten. Żaden nie chce... No! Farona, żeż tamtego, ja! No! Fanę, legnął. A bestuż. Opie, tak nie idzie grać. Się nie byda szterował, no. Tyż już nie mogę. Święta idą. Święta, takie bez śniegu. Widział to ktoś kiedyś, takie święta, ani grama śniegu sam nie mógł. Nie wiem jak tam u was, no ale... A co to za fliger taki dziwny jakiś? Hajmosz. Tank. A w sumie... Tako srogo pustynia. I takie te bazy połościepywane. To trzeba fest wpierony lotać. Prawie żech zabił. No! Kurdy! Ten beretką. A to ten co śleciał z niego. Ja to pipca. Jocie jeszcze chyca, synek. Jocie chyca za szlafmyca. Bierzemy D. Jeszcze ino kuncek. Prawie żech zabił. Ja ty mu zrobisz życie jesień średniowiecza. Każdy tak pada. Wrogi bombowiec. I zaś rycą te syreny. Hopie. Joto czuł. Wiecie jak jest wróżka po śląsku? Joto czuła. Aś wicem cię, Niklaus. Hehehe, czym? Hytaj, synek, bier. Trochę mam, to ci dom. Rozdupcał żech to. Runa tamtego, czekajcie.
Są szczylą 2 tanki przeciw jednemu bidnemu hopu. To trochę mogę powiedzieć szczerze, że chyba nie mam szans. Dobra, pitom. Nie będę się też robił na nie wiadomo którego. Pitom. No, bierzemy tafana. Sobie no żadnym... Czekaj, cicio, nie ryc, hopie. Bo nas dobejrzą. Dobra, z tankiem już nie wygrą, to już wiem. To też nawet się za to nie biera. O, toż tank, dobre. A mamy to. Ino sztyc nie mogę... Sztyc to nie mogę przejąć i pytam się... Ja się pytam, ka jest bytom. Sam tukaj. Ktoś sam musiał być. Ino. A, tukaj. Sam tukaj był. Taki gist. Jogo świst, a on był gist. Zabił, że... No, my wziąłem. Zabieli. To już też nie wyda... O, Igłaszek wziął odblokował. Fano. Jakie ten mofane bunty na tym tanku. Takie kamuflaże peruńskie się wziął odblokował. Albo za geld kupił. Tak idzie, w sumie nie wiem. Hopie, sam ktoś będzie za winklem. Uważaj. Dowej pozór. Kto to zabił? Hopie, no już nie być taki... a to nasz synek, dobre. Zajść sam w ktoś bez ma przylos. Albo nie. Dobra, mamy tafana. Aj, tela tego było. O, fane, ale z tej landkarty to już styknie. Dobre, następna landkarta. Przełęcz smoka. Smoczo przełęcz, ja. Coś po tymu. Obejrzymy fano. Tako jak ktoś szpilał w tym dodatek do Bad Company 2. Jak on był. Wiecie o czym godą. Wietnam. To jest tak trochę po tymu. Jak ktoś miał rad te klimaty, to się będzie czuł hobby duma. Z tego co ja pamiętam, to było fane. I też bestusz. Sam mamy tank. I... O! Zabił że. Następny. Synek. Kaj leziesz. Stój zys. Dobra, bierzemy fana, bo nie mo... Ej, no! Ej, on zabił 2 za jednym razem. Czy mi się to zdało i no... To by już za wielgo tego było. Dobre, hopie. Się nie będę sztyrował. Pierwszej z te. Jadymy. Z tym szałotym. Jeszcze mamy... 2 landkarty oprócz tej do ograniczenia. Tam nie ida. Jo, to pipca, cisna na zot. Wiecie, sam mamy jakąś givera. Tak o ta wiecie. Z tych superowych. Co to jest? Jezder. Tak, idzie tak tym... fane. Czekajcie. Jerunie! Też to widział. Co ja to zrobił? Hopek. Wiecie, ja go ucyrkluję. Nura dół, albo go już z nim. Nie, proszę nie. Hopie, dobry. No na kerym kneflu się dowało na dół. Nie. Z klekotów dostana. O, nie, synek, nie. Proszę, nie. Hopek, zajrzyj mnie z... wziąć. 19/32. Trochę gańba, no ale sztyc jeszcze nie tako. Jeszcze nie tako srogo. To jo zabił. Bezma. Padają na placu. Fane. W blindowaniu. No tako trochę hobby za srogo ta landkarta.
No, hopa już mamy nafolowane 32/32, to już więcej nie będzie. Ja to trochę nie rozumiem, że one nie zrobili te 64/64. 128. Pecety by to udźwigły, a konsole, a... Kto się będzie tropiał o konsolę? Jo nie. Ja już miał dwie te one, już mi już styknie. Rojbry. A bez tuż trzeciolandkarta. Pasmo Autaju. Będzie zima. Padali, że miała być zima. Tako zima choby u nas trochę. Tako, wiecie, 20 grudnia śniegu sztyjc nie ma. A nie, przepraszam, jest. Więc dalsza widać. O ja! Annaberg. Normalnie Annaberg. I no kaj są te oszkliwce. Dobre, mamy C. Coś się zaro wybiera. Puda jak szczyla a do porządku. Mam takie wrażenie generalnie, że te mapy są takie trochę zasrogie. To trzeba się nalotać, jeny, jak głupi. Kule, to zanim ty dolecisz, to już cię chyci jakiś ten domorosły snajper. Dostał? A dostał. Z krzoków go ucyrkluje. Nie idzie wleźć w krzoki. A gich nas jeszcze zrosł. Czekajcie, one sam w tej chałupie. To was dupca. Stój zes. Ale fano woda. Jeny. To... Nie, proszę. Łosto wrześ mnie. Ja chcę ino pokazać landkarta nowo. Bierzemy fa... O, hopy, mamy wsparcie. Miny sam. Dobre. Ten szczylo, ja już nie wiem, ja nie widział. Ja się pytam, kaj jest. Mamy, dobre. Pitomy stąd. Ścigamy się ja. Kto będzie pierwszy? Zaro mnie zdejmną. Już widzę. Zabił rzech. Prawy. Tylko no nie wiem skąd te łony. Z przodka. Zabił rzech. O, Hingiel rzech odblokował. Zabił rzech. Prawie żech zabił. Nie strzelę. Nie strzelę. Ale się fajnie uospipco, nie? Rozpipcało przynajmniej przed chwilą. Amunicyję nie mam. Wszystko, że wyciep. Ten go szwajcuje. Jo, ja już strzelam już. Jo, już do helikopterów z pistola. Co tym zrobił? Roadkilla helikopterem. I jeszcze Rus do tego. Ekstra. Łojeny. Kulebele. Dejcie mi pokój. Stój, bo chcę strzelać, no. Weźcie się zacznij. Dobra. A mógłże go zeszczylić, to nie. Wrogi bombowiec. Zaraz zaś będzie syrena. Ja, już rycy. O, jeny. Się uwziął na ten jeden plac. A są fligry. Zaro pofurgają bomby. Kurde. Cover system. Łojeny. Hopy, czekaj.
Zaraz go ucyrkluję. Dejcie mi ino chwila. Mam go. Tym mnie już w flair bierę, od zadka. Łożkliwiec, jeden z drugim. Następnie. No, pewnikiem, ja. Dobra. No, poszczylej se. Synecku. Poszczylej. A do porządku. Dobra, spróbujemy jeszcze za naszym kamratem. Idziemy. Opie. Ja już to kiedyś widział, nie wiem czy nie w Bad Company była taka po tym która podobna. Mam ciesnek. Kurna. Żebyś nie mógł chopa na pierwszym sztoku zastrzelić bez te schody. Mam go. Dobra, cisna. To żech pocis. Wica chyba. O jeny. No nie ma poleku. No, co zrobię? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Padają na cidrach. Dobra, spróbuję fligrym. O jeny. Czekajcie, beczka byda. Łodacu. A? Fachman. Powiedziałeś. Bych coś tak jeszcze wziąć zestrzelił, nie? Hejcie. Jeruna. Dostał że. Dobra, skokaj synek. Ja już nawet nie otwieram. Już to suna. Czwarto i ostatnio landkarta. No i się stało. Czwarto ostatnio landkarta. I nowejża. Czy nie mam? Ja mam. Chwyt ergo. To nie ma chwyt, to jest hingel. Gorole. Przyjechali na Śląsk Gorole. We 4 na jednym kole. Dobre. Ja taki fany. Dobre. Obejrzyjmy. Jak to się mianuje? Szczyt gór. Ja tego nawet wymówić nie umiem. To też takie po tymu jak było z Wietnamu. W Bad Company, nie? Zaś to... Ej. Cześć, synek. Hehehe. A żeś dostał... A ty, pieronie. No to żeś zaczynał, bo fajno, nie? Kurde, to mi się udało. Ta kwestia. Ja. Bulletproof. Cześć. Fano landkarta. Jerunie. To fajno wszystko wygląda. Dobra. Lecę. Ja widział sam tutaj kajś. A to tam dali. Dobra. Już, że się szczylają. Jaskinie. O ty pieruchu. Grek. Normalnie bezrobotny. Ty pierunie, ty. Ja cię jeszcze chyca, synek. Ja cię jeszcze chyca. Idziemy za naszymi synkami. Pieruny górnośląskie. O! Zaś od zadka. Co one mają te one z tym zadkiem, tak? Nie poszczylo żaden od przodka normalnie i no. Zabił żech. Sam Kaś był jeszcze drugi. Troszkę nie wiem, kaj on się zadekował, a nie chcę tego spipsyć. Sam był. Jerunie. Teraz troszkę żech przesadził. Monej. Kurde. Tak blisko. A, dobre nie. Co on to miał? CBJMS. Co to za giwera? Ja to nie znam takiej. Czekajcie, aby się tak wziąć te wsparcie, nie wiem, ja to tak nie używam w ogóle. Tu mam takie fane te. I zobejrzyjmy. Dobra. Czekajcie. Dejże tego. Co ty robisz, opie? Łastaw to. No i bardzo się bez to cieszę. Taki mam szpas, aż się zaraz taki rozpranckna w pół.
Masz do mnie naboje? Ja się nie boję, mam w życiu pora naboja. Coś... No, skokej! Co ty, będziesz... Zaraz będziesz taką kryja miał. Łaził, chyba taki upa. By taki alt upa. Coś żech zabił. Jako samie cimia. Cimi choby na grubie, na przodku. Zabił żech. Ja sam mówię, pieruny. Idą, o pyździdą. Ach. Nie, to nie umia tym. Nie mogę. Chcę nazad. To było lepsze. Oj, kolego, kamracie Łostow. Proszę cię, pójdź ze zwek. Nie mam dzisiaj humor na takie. Łożliwości, frechowności, synecku. Jocie proszę. Zasich mam łodżyci zajty. No teraz bych tego nie spipcał aż tak. No, wiele ci zostało niby 16, ja. Dobry, nie mo... 8 na 27, mogło być gorzej, nie no lepiej też mogło być, po prawdzie. Taki, no już tak... Lizząc ku końcu, to nie mo taki najgorszy ten dodatek. Ja się spodziewał, że zaś będą jakieś takie, wiecie, ochłapy, nie? Ale fane te landkarty, jest ta, która, wiecie, jak już zaczyna szpilać, to już się całkiem fajnie szpilo, no, jak dycki. Pokoż, co to masz? Fane takie. Najwyższej klasy karabin przeciwsprzętowy. Weź to zgaś. Nic nie widzę. Fane są. Takie trochę Bad Company, trochę dodatek do Bad Company Wietnam. Nie mo tak źle. No dałbyś żeś się poszczylać. To nie. Się ledwo żeś się wziąto. Erbnął tako fajno giwera, to tyncie z mety zaszczyli. Ani nie obejrzysz. Żadne synki fest. Co wy sam? Suzamen. Do kupy wszystkie. Ja, by nas wyszczylali za jednym razem. Bardzo sprytna taktyka. No fest fano tako. Punkty ulepszeń polowych. Zaś mnie Deutscher zastrzelił. To łożkliwość. Pakiety bojowe. Co ja tu mam? Nie mam tela. Dobre. Musimy szporować. Całkie życie szporobliwość. Całkie życie wydobycie. O, Rojo odpolił. Do Butterfieldsa. Przypadek? No, sądzę, że ja. A to idzie o zdupcyć? Tak se. Myślę, że będzie to trochę lepiej, no ale. Trochę Far Cry. Ten pierwszy. Idzie to te liście odsylić. Bo te asty nie... Ja, idzie. Fane. To się nie mogę. To się uczepić nie mogę. Tym rozum. Stacją łączności. Samboła. Wezma. Dajś to. Dobra, wezmę. Nie umiem z tego szczylać na... Jerunie. Syn... Nie, Łostow, ta ręka. Bier ta łapa ze mnie. Mam go. Dobre. Nie, opie, nie tap, nie zder. Co się dzieje zaś? Nie opitom. Co to się działo? Opy dziołchy. Frele synki. Opy stażiki. Szwestry braciki. Przygwoździli mnie. No to opie, masz abfal.
Nie moja wina. Ja chciał dobrze. Same coś nie tak z optymalizacją. Tak lecą na ZOL FPS-y. To bez jakiegoś takiego, nie wiem. Bez jakiegoś celu konkretnego. Gdyż nie było nic takie zajść, co by wyglądało na takie... Łojeny! Wiela hopa! Żeś zebrał. Ciule, wszystko gichas. Jest teraz. Jako żeś... Mam dość. Na przodek, pieruny, na przodek. Dobre, mam dość, bo się będę czaźnił zaś. O, dobre, no to co? Udało się teraz pokazać te 4 nowe mapy. Landkarty. Landkarten. No i ja wam dziękuję, przypominam, Rio książka. I te sam klikanie we werbungi. Pamiętajcie, każdy klik we werbung czyni człowieka na tubie lepszym. A bez toż życzę wam tych fanych świąt, a to jeszcze o tym zrobię jakieś osobne wideo. No to tyle. Czymcie się, a niech się darzy.